عارفة عاصم ابني؟ أي شاب. Ablalar sloganları 2 defa atıyoruz. Ben söyledikten sonra 2 defa tekrar ediyoruz. Özgür Filistin! Yaşasın ümmet dayanışması! Siyonist işgal rejiminin Gazze'de sürdürdüğü katliamları protesto etmek amacıyla bugün İstanbul'da binlerce kişi bir araya geldi. Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde öğle namazında bir araya gelen binler, işgal rejimi konsolosluğuna kadar tekbir ve sloganlar eşliğinde yürüdü. İnna Allah eştara minel mu'minina أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. 1,5 senedir Gazze'de Siyonist çete ABD ve küresel emperyalistlerin desteğiyle akıl almaz bir zulüm icra ediyor. Ateşkesle beraber 15 ayın sonunda ateşkesle beraber ortaya çıkan görüntü Siyonistlerin ne kadar aşağılık, vahşi yaratıklar olduklarıyla birlikte aynı zamanda ne kadar zelil olduklarını da gösterdi. İzzettin Kassam mücahitlerinin ateşkes noktasında gösterdikleri o direnç, verdikleri mesaj Siyonistleri paniğe sevk etti. Ve Trump denilen katilin de desteğiyle ateşkesi bozup daha büyük vahşet icra etmek durumunda kaldılar. Zilletin öfkesiyle Ramazan ayının başından itibaren Gazze'yi tam bir abluka altına alıp çadırları, hastaneleri, okulları, insanların sığındığı her yeri yakmaya, bombalamaya başladılar. İşte gördük yardım çalışanlarını, Filistin Kızılay'ın çalışanlarını arabalarından indirip ellerini bağlayarak katlettiler. Ve Siyonistlerin dostu olan küresel emperyalistler bu zulümlere destek verdiler ve hala da vermeye devam ediyorlar. Kardeşler, bizler 15 ay boyunca Türkiye'li Müslümanlar olarak, Gazze Dayanışma Platformu olarak ve farklı isimlerle kardeşlerimiz olarak Gazze'li kardeşlerimizin yanında olduğumuzu haykırdık. Bundan sonra da İslami Dayanışma Platformu imzasıyla ve Türkiye'nin her yerinde Müslümanlar olarak aynı İslam ümmetinin her yerde yaptığı gibi Gazze'nin yalnız olmadığını, mücahitlerin yalnız olmadığını ve Allah'ın izniyle mücahitler zafere ulaşana kadar Filistin halkının yanında olacağımızı haykırdık, haykıracağız inşallah. Daha güçlü haykıralım kardeşler. Gazze halkı yalnız değildir. Gazze halkı yalnız değildir. Gazze halkı yalnız değildir. Kardeşler, bakın, emperyalistler, Siyonistler bu katliamlarla ümmetin direncini azaltmaya,
ümmetin azmini kırmaya çalışıyorlar. Hamas'ı tartışmaya açmaya çalışıyorlar. Gazze'yi boşaltma planlarına birilerini ikna etmeye çalışıyorlar. Direnişin sonuç vermeyeceği imajını güçlendirmeye çalışıyorlar. Hayır, yağma yok. Gazze bütün fertleriyle şehit olsa da asla Gazze'yi Müslümanlar terk etmeyecek. Tekbir! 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 Hamas ve İzzettin El-Kassam ümmetin iftiharıdır. Hamas'ta her zaman iftihar ettik ve iftihar etmeye devam edeceğiz. Hamas İslam ümmetinin onurudur. Onu koruyacağız. Ümmet Hamas'la gurur duyuyor. Bundan sonra da bu zulüm devam ettiği müddetçe meydanları boş bırakmayacağız inşallah. Yaşasın ümmet dayanışması! Sakın ola bu eylemleri, bu yürüyüşleri küçük görmeyin. Yarın şartlar oluştuğunda, imkanlar el verdiğinde, Rabbim nasip ederse, kapılar açıldığında, belki sınırlar kalktığında, biz asıl yolculuğun ne olduğunu da, atılması gereken ilk adımın ne olduğunu da çok iyi biliyoruz. Tıpkı Enes bin Nadr gibi, Bedir Savaşı'na katılamayan Enes bin Nadr'ı ne diyordu? Ben önümdeki ilk savaşı bekliyorum. Büyük bir özlem ve büyük bir hararetle önündeki ilk savaşı bekleyen Enes bin Nadr'ın beklediği savaş Uhud oldu. İnşallah bizim de beklediğimiz o savaş Gazze olsun, Kudüs olsun, Filistin olsun. Bizler de Enes bin Nadr gibi Rabbimize verdiğimiz sözü kanımızla mühürleyelim inşallah. Bizler aslında uzun yıllardan beri ama özellikle de 7 Ekim'den sonra, Aksa tufanından sonra Gazze için neler yapabiliriz diye bulduğumuz çözümlerden birisi de neydi? Boykot faaliyetiydi, değil mi? Seküler mantık bize kalktı, dedi ki koca firmaları mı batıracaksınız boykotlarla? Kahve içmemekte boykot mu olur diyenler, demek ki bu boykotun gücünü öyle bir hissetmişler ki ülkenin gündemini 2 haftadır iğrenç bir boykot kampanyasıyla yürütüyorlar. Demek ki bizler yaptığımız işlerde Allah'ın izniyle isabet ediyoruz. O zaman sonuna kadar boykota da, eyleme de, yürüyüşe de devam edeceğiz. Gazze'ye selam, boykota devam! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، أيها المحتشدون اليوم، نصرة لأنفسكم، نصرة لدماء أطفالكم وأخواتكم في غزة، حياكم الله. هذا واجبكم، وهذا ما ينبغي أن يستمر وأن يتصاعد، لأن هذا العدو الصهيوني أغراه أنه رأى هذه الأمة ثارت في بداية عدوانه وإجرامه، ثم تلاشى وضعف حراكها. فالمطلوب اليوم أن نجدد الحراك وأن نستمر به. من اليوم أقول لكم وقد احتشدتم، جزاكم الله خيرا للقيام بواجبكم. علينا أن نعود، بل أن نضاعف ما كنا عليه في بداية عدوان الصهاينة، وأن يستمر هذا الحراك. اليوم مسيرات في كل أرجاء تركيا، في اسطنبول، في أنقرة، في المحافظات، في بلاد العرب والمسلمين، في بلاد الغرب والشرق، في إفريقيا، في كل أرجاء المعمورة. لا بد أن تخرج الشعوب لكي أولا تنادي بوقف الجرائم الصهيونية على أهلنا في غزة. نعم أيها الشباب، أيها الأبطال، أيتها المجاهدات،
يجب أن تقولوا للكيان الصهيوني ولأمريكا المجرمة: غزة ليست وحدها، لن نتخلى عن أطفال غزة، لن نتخلى عن حبة تراب ورمل في غزة، فكيف نتخلى عن أبطالها ورجالها ونسائها الذين يخوضون غمار معركة من أجل عزة هذه الأمة ودفاعا عن مقدسها الثالث المسجد الأقصى المبارك. أيها العلماء الحاضرون حياكم الله، اليوم أنتم تحولون تأصيلكم وخطابكم ودعواتكم تحولونها إلى فعال، فأنتم اليوم في الميدان. وأدعو العلماء في كل البلاد كما العلماء في اسطنبول، العلماء من تركيا والعلماء الوافدون إلى تركيا اليوم في الميدان معنا هنا في هذه المسيرة، والتي تعقبها وقفة واعتصام في هذا المكان بإذن الله تعالى. اليوم أدعو العلماء في كل البلاد أن يتقدموا الصفوف وأن يكونوا أمام جماهيرهم ومن يصلون خلفهم، لكي نقول كلمتنا أننا لن نكتفي بالأقوال وسنحول الأقوال إلى فعال، وهذا أول فعال اعتصام، ويليه ما بعد الاعتصام، ويليه الجهاد، ويليه كل فعل شريف وعظيم، دفاعا عن المقدس، دفاعا عن الأطفال، دفاعا عن النساء، دفاعا عن كرامة هذه الأمة. تكبير! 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 أيها الإخوة، أيتها الأخوات، مطلوب منا اليوم أن نبقى متحركين متفاعلين، أن نحرك أبنائنا. ها هن أخواتنا يحملن تماثيل ما تحملنه أخواتكم في غزة اللواتي ينتشلن أجزاء أبنائهن، فماذا تنتظرون؟ أين مروءة الرجال؟ أين غيرة النساء؟ أين الحراك؟ يا أيها المسلمون، إننا أمام عدو جبان لا يعرف إلا لغة الخوف. والله أننا أمام كيان كلما ناديناه بالسلام تغطرس، وإذا ناديناه بالجهاد والعزة والكرامة واتحاد الصف فإنه يجبن، وستجبن معه أمريكا. سنجابهه ونجابه أمريكا وإنا قادرون. لا تطيعوا المخذلين من حكام العرب والمسلمين. نختم بالدعاء، ولكنه دعاء السنوار. اللهم أزل بنا دولتهم، آمين. اللهم حطم بنا غطرستهم، آمين. اللهم دمر بنا جيشهم، آمين. اللهم انتقم بنا من جنودهم وقادتهم، آمين. اللهم مكننا من رقابهم، آمين. اللهم طهر بنا أقصانا، آمين. اللهم طهر بنا مقدساتنا، آمين. اللهم بأيدينا وجهادنا وثباتنا، آمين. اللهم استعملنا في تطهير المسجد الأقصى المبارك، آمين. من دنس الغاصبين، آمين. اللهم اجعلنا من عبادك المجاهدين، آمين. اللهم اصطفنا واختارنا لنكون من المجاهدين، آمين. اللهم لا تحرمنا نعمة الجهاد في سبيلك، آمين. ارزقنا شهادة تغسل بها ذنوبنا وتطهرنا بها من المعاصي والذنوب. يا قوي يا متين يا جبار ويا منتقم، اللهم رحماك بأهل غزة، اللهم رحماك بأطفالها ونسائها وشيوخها، اللهم كن معهم، اللهم كن مع أبطالها، كن مع قسامها، كن مع سراياها، كن مع عليتها، اللهم ارم عنهم وسدد رميهم وارحمهم. أنت مولانا، لا مفر لنا إلا إليك ولا ملجأ لنا إلا إلى بابك. لا تعاملنا اللهم بما نستحق، وعاملنا بما أنت أهله، إنك أهل نصرة المظلوم، فانتصر لنا يا قوي يا متين يا جبار يا منتقم. اللهم عليك بأمريكا، اللهم عليك بالعملاء من حكام العرب، اللهم عليك بالعملاء والمتخاذلين
والمنافقين. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بكل من أمد الكيان الصهيوني بسلاح أو مال أو موقع. اللهم دمرهم، واجعل تدميرهم في تدبيرهم. أرنا فيهم عجائب قدرتك، واجعل ذلك بأيدينا واستحملنا يا ربنا ولا تستبعدنا. أنت مولانا، نعم المولى ونعم النصير. وصلي وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى أصحابه المجاهدين الأبطال. وصلي وسلم وبارك.